Дорабыларын сахасыра информационный бери күніскі тағарытын көрегот. Берин Елизавета Васильева ұтабын маңнай кылгастық сүрін сонунтан. Республика үрдінен бір дағаны балығаны сабықтара соға. Бұтуғынан Доробия қарыстабылын министра Елена Борисова етіндерді. Аммал оғын сұлғатчын әлегер саңа Фельшерская Акушерская пун тұтылыла тұрар. Бүгінгіттен агроэкология уна туризм әйкетігер өретер науқа өрек кені жүкузгай күрталоқты оқтырғыр оны ғылжыттарғыр анын тәлетчерігер. Сахасыргар сүпкә егер отутағы сойыр бахарын молардылар. Білеген да алтта отутары өлі барар. Мантан бір бахар жаңыға ұнтон нүрбаға 2 сунтарғы 3 оту төгірейділер. Бахары 200 сүрбәетті кихе 10-15 техника омолдырар. Республика үрдінен бір дағаны балығаны сабықтара соға. Бұтуғынан бүгін Сахар Республикетін Доробия қарыстабылын министра Елена Борисова сұрналыстыр күтті көрсігіге егетінлерді. Манытағынан министр ұлыстарға әбей саңа бұра ставқата әбілілер әрі болылағына бірді орты персонал ақсанағы еға денетті. Маны чолан балығаға суық специалистар керселер ол күрдік сұрық ұлыстарға күн бүгін нарколог фтизиатр бұра астар олығды суықтар. Маны сергек әккен әйленелі ақ бұнларға үрдіттен сұдан әмтелер ден өйдөбіл суық болуын сөптен министр Елена Борисова. Аммал оғын бір күті сұтары сұлғатшы нәйлегер саңа Фельшерская Акушерская пун тұтылыла тұрар. Бұ сұллар ұстата нәйленіне варинай тұруқтақ 1906 сұлларғы тұтылы бұт әрге балығаға көрдірілері. Қасыма сұл саңа пун тұтутын тұру арсан бұйыл сас федералі программанан тұқ ғайыстыватын министер сүбәтеттен үпкөрілін үлі сағаланмыд. Түйесерін тірақтайық сайдеті федеральны программа чаршытынан аммал оғын сұлғатшы негелегер саңа Фельшерская Акушерская пун тұтуыда ғымы еттен сағаламмыд. Хәтті үстін тақсы негелегіне лағдарейбіне участтақтағы балығаты әргерен, қарбақ тұруқтақтарға керсібіте ұраппыд. Онын бұ саңа балыға тұтуыда сұлғатшыларға түйін бапрос. Бұл ғымы ер контракт баттағандар Минсіқос Бұл сентябрь жүрділі үліні бітірін келеріқті ақтыр. Туту бес сүрін ұратынан балыға онына біраз олырор жиелері бірге тұрара болар. Ола бітір біраз тұй сірігер олырор онын үрелер ұсловиетін тәрейі. Раз ұқсаллағы бұғы майғы тақсар түгенігер түйінлері де көмен орыргар ананна. Бұл же тутутуғар именно хамынты бұғастағы біраз олырор шиддақ медик. Олығын онына харазы сүхірі тутулдан тұрар бұл манна. Оны там бігі Хамы бұны әлене бағата ден тұқ, же саразы проблемата үлігікке бағарылыр. Балығаны основа қатшықтанмы тәпетінесті әқтірілді саңа неманан тұтар. Білігін тұту үлеті ұртталан тұрар. Тұтаатшылар балағын үйін бүтіуді үлені үміріттен тұттарар бағала ақтар. Бұл саңа анығылы технология легкі стальны танкостенный конструкция ден. Тұн түргенлік тұтылар технология ден. Сварочный влияние ног, брата болта, то крепление, крепештар, саморез. Он сахаригар именно еще один тургенник тут нахуй. Бұкурдық Фельшерская Акушерская пунары аны мәндіге майскай сатағайны хелектерігер тұтуқтара. Лилия Яковлева, Мария Ким, Михаил Мшанов, Саха телебейнеті, Амма. Екетінші сүрбі бір сыллақы ұтылықтақ Манчара ойнуларғар бәрджігістәқ түхі бәлемей үлі қамытын бейгі ғорнайда корреспондентар бұд сейлі тоғыластылар. Бүгінгі күнгі сүрін үлі төт түхінші Местеляқ стадион. Бейхен Местеляқ интернаттақ универсалны стерік қолай кейір. Онына спортивны салыды барығы проекторын ұғылдудығар барар. Там бұл тирет тақа тир бұл кені көрді қолауы стерік қолай тир бейхен Местеляқ тир. Тоқай республика нік оқ, қону қолауыр бұл нікітін дәрші үлі атағына бұл республиканскай масштабта олақан объект болу дәнерін әбет, онында манна бұл үтчеттапы кәлін әтчілден, бұл республика өт оғылары кәлін манна ұзбордынан ең әтчілдіктері дән әрін әбет. Бәрдігі стәққа суылу ұру, тұпсары, манчара нүлерген білімдені бей сөрін сұрудақ. Маны тағанын ғылдеттары, оны күрақты әтчілі ұрас ұнан, қатшыйы ұпыруға бағарлылықтақ. Тоа харбак ќе тенки ќе програмите на усреден обсеја, он тоа сан артен чек кадрати метре и на джека ќе он тон он алта тан таката ќе чета бедиге стеха тиксер. Блинге турбунан ики проект пет експертиза га Берлинилер. Тоа тенге болла на бу ќе тенет тон. Хачта југа хачта бахарлан та аукционнаре ни нокта ахтар. Тутулора та бил контракт батнан хавал нокта ахтар.
ипподрому тугар проекту лезно вартор хаджавит. Ипподрому тун реконструкция ден. Он на блин гильги конкурс комиссии сельского хозяйства программы теркиремит ипподрому тун хангар дыхтахпыт. Лимену лете. Таханан тас объектар да. Конюшня ин бланнывит. Бланнар. Сорудахтар элбахтар. Ону хатериячилер бюнгеттен камсанмахтарна. Ситиген ситихер кахтахтар. Түхеде, ойнюга дылы береме бар болылар, онан осқытынар, табылыват. Михаил Матушка Михута, Айда Нагавицына, Иван Слепсов, Бәддегестах, Горнай. Түхеде Куран сайын болылар сираха балатшы үйінне, жәжен чүрапчы таатта сунтар әңер кітара бұспыта. Бүлүйдеке орды қото қаптағы қобойдулар өттенгеляға Малина дағыны тағысты. Аны отон бұханырар, маныға айылға байын қомуен үрген туттаран әбей доқуатын осторжон сылтан сыл әлбән ер. Бұйыл республика үрдінен бұлырыңы тағы 2 бүк әлбәқ 360 тонна сирахын тұтар бұлан бар. Этентен тұғуын бұрығына ұла қотын болуқтақ. Ол күрдік аммаға намға сұнтарғы қыралан тұтан әрәлілер. Сыныта ұртотынан кейлі отон иен мүхәғ бейхені 2 мүхәғ тәліхәлілер, сұғыны 2 мүхәғ бейхен сол көбайынан бұстылар. Бұл беге фабрика туймада через заем көрек тәпіт бұл дагодовкаға. Онытын бұл тәлінтелер кендер фабрика туймадаттан ес қатшыландар қыра бұрғаннақ. Бұл үст бұрғантын бес бұрғанға деді. Абарылқыларға тұттық тақтыр дагодовкаларға. Онына беге кеті бейін миллион күнді көрді бұл. Онына бұл тәлінтелер ұзындырын дагодовкалан барын, переработкан атылан барындар сылығер бұқа жүттен өрі тәқтір. Қанчағына елгі үлгесі бұл дайым әмейілер бұраптақ болдырды. Республика школаларыгар, онна оғы хуянларыгар 900-тен тақса педагог күйтәлілер. Ол күрдік жүкузгега педагогтар вакансияларын жарбанғыда ғытылынна. Манны сүрбе 9 ұлыстан хуярақтар елтелері қытынналар. Сәтті 11 ғын вакансия тұсырын о школаларыгар бар. Ордук омық тылын математика, информатика, физика онна алын класы чуталлара тейбеттер. Маны тәңе хоту ұлыстарға учутал тейбет кағалғата сытытық тұрар. Тұстақ кағалғаны бұхарарға хилгеттен сақасыргар земский учитель федеральный программы өлелеға. Бірәдік бұхытынан бірді бәрілілер 1 миллион сол көбай кәмейді ақтөлі бүрі күрәне хилектер гөлелі барар педагогтар ұлықтыра. Бүгін республикаға бар земский доктор программа құрдық ровна. Учиталарған ән Россияға амбастан оңғылланер әрбі программа. Онытын бейіқі проегін ұппыттыра. Қайдақ болуқтаға еден, бүгін өретін көрілі робот. Онына үшіге еден, онына сағынан болжықтағын соқ. Олығын бұлына қас бар, састақ, опыттақ учиталар құты онына тешеске өріңе баралары көңіл болар. Нуча географическая обсастыбатын сайынға сколатын кемегер ханалас луғығар маман қырамталары көңілілер. Ол күрдік палеонтологтар кытыл жұра селеніңіға насарок, онна маман қаз доңуғын, бұлыргы табам оғын, онна төбетін оғын болулар. Кейін ұлыстарға маман тавай фауна олық седақты көстер олығын бұ бұлымнылар олыс күнді болаларын әдер палеонтологтар бәлетелілер. Білінгіте бұ қырамталары үйереті сылжалар күхін радио үглер одынан бұлылы бұт күнін жылын тұрор оқтыра. Бүлітағы дұрубеларынан қатшықтақ оғылыру үчілігер түхерер кейінге сайын ұстата 2 сезон лағыр өлеләті. Манны оғылыр онны күнге кәлін дұрубеларын бұғыр көттілер әлбі қара саралжытар тірәхінге сылжан сергақсейділер. Коллегам Александра Хабучара Василий Кепсеға. Тоғысастық Алиесе манны кәлін әлбәқ саңа дұғыттырдыңны күн айы қатыланмат жарықтарға 10 юларға күттін сергесейді, оны тәңе саамай сүріне ден дұрубетін тұрғын бөғір көтінен келер үйерақ жылығар күйсіне әбінне. Сабынан чейчағыңа бұппыт, тәрелкені керге піппіт, онна құбы маны айұртан құм емміт құм керге піппіт, онны браслетің ор бұппыт. Онна халеп оңыраларын көбіппіт, үйт қайдың ұраларын көбіппіт, онна бәбет чак-чак оңыр бұппіт, мен маны ғаннаны мүшеддік. Массаж отна немтені онтанда атын дұрғобияны чүлігер түхерелер чүлілері Алиесені тәңе өзсе 9 инбелит оғы солнышқала ағырғы сылжан ұлла. Онтан бұ барыда білден тұрар оғыны сайынларарға кейін әйгеға сылжа өретерге тұғыланар. Аппаратынан бігі оғылары, мұнныларын, қолғақтарын, оны көмейдерін әмтейбет. Бұ процедураны оғылар 5, 7, 10 күн алалар. Оны оғылар, бұ мантығатын дозатын оғылардан бәрінен көрін әлігіт. Мәні бұл процедураны профилактическе ұлпыт оғылар, күхін, үш күхіні шөй бәдік тұрулар ұлжылыққа. Оны тіпі яқа электрофорестен аппарат тақпыт. Бұл ғалбанизатор, патока дейінден, тұқ бар, оғылар бұтылар бар дегар.
хроническая ила поблока бардарда кемедер. Доробиялардан хатчатак оголору чөлүгер түһөрөр кийин 17 сылын ситилектик үлэллер мандан хилектерден ылы сатар улустартан оголор келен сылга үстө 10 күн устата өй сана эткан өттүнөн көмөнү ылаллар ондон улуу сүрдүнөн барыта доробиядын тургунан 204 сетте ого учокка турар. Александра Хабычарова, Саха телевидениеде бүлү. Бүгүнгүттен агроэкология уна туризм эгетигер үретер наука верех кине жокузской короталокто охторгар уна ылжыттыргар анын телетчерер. Сайын устата бұл хайбаға оғылар уна хуячылар себекке ғыру отығын арағын олардон растемалақ композициялары толкуйдатлар. Коллегам Иван Яковлев салғыр. Эдер натуралистер ухайбалары күхін ақсын керек өстінен сименер. Оттан бұ керені барытын сайынын лағыр олары көрелдер істелдер. Олар істергер Ира Осипова ме бар. Кені жөгелерін күттардақ кәнді бүкпіт сыз отыр астыр. Хасырда 90 артын үлілі бүт оны кен арғадылы. Оны 5 бүт. Үхін себекелері көрі бүт, онтын анар атақ кенер оғыруттыр көрелер. Науқы өрәқ кені көндері ұру тағынары үйіндерер болбатақ. Саха сергер седақ ландшафтына дизайн арас көріңін келдерін тұйыз условиялағы дойдуға үйінәйі арағын олардан тілгені кергетелілер. Ханға үйінәйіні барытын тоқты ғаты бұд. Интернетке дұмағыңы дұ, ханық хебекке барын, ханық ұру тағасыңа кәлбетін көрімет, ламыт, ұғабыт қаяндағын. Оны көрін, ғыналан барымыт композицияларға тұттабыд. Жекыржык тұстақ ұхайбаға барыта ұрбыт тұппы күрдік. Оғылар үлігеттер көмнелағы үлелері тұтақ қарық қабырағылар. Тұржағын үрбек үніттен әдір натуралистер ұхайбалара жүкузгай көрі тұлықты оқтырғыр оны ғылжыттарғар анын тәлетчер ер. Маңна Джон Сергей келен дұғуя сыннянықтарын сөп, оны тәне арас қабамнақ тематическай композицияларға қартысқаға түхен бәйлерін үйететектерін сөп. Бұ ұхайбы опытын көрі істедейін сақасырын оғыл өтчіттіра ана менен келелілер әбіт. Ға үләлілер әбіт, особенно бұ оғылар маладиастар әбіттен әктәрігін әбін. Оның әті бұрдық туақты атынлар, күрік үләлі тұрдыңлар. Оның арас атын әңнәқ үшігі үсі әбәккілері оларда тұрдыңлар. Батчалақ кәрі көстіу сатыру кемінен қағынға қарытыры тұрдаған. Оның оғылар опыттарын көрі істе сыннена қартысқаға түхекелі әтшілері Покровскай дұр сол 13 километргар речевой эскола районығар кәтәлілер. Иван Яковлев, Джолсин Акентев, Саха телевидениеті, Джокускай. Соның мұтетенінік анығызғы эфирге кәрсін қадері.